Maitei horyvéva maymávape g̃uarã. Karai, táva rendota, abogado José Luis Benítez, mbo'ehao sãmbyhyhára Magíster Delfín Pérez, mbo'eharakuéra, che irũ temimbo'ekuéra, tapendepyhareve asaje porãite maymavéva. Amyasãita che ñe'ẽ che irũnguéra rérape ha maymáva mbo'ehao rerekua rérape. Amombe'úvo che angapyhy ha che angata ko hupyty rohupytýre ko mba'e porãite ore mbo'ehaópe g̃uarã, mbo'ehao katu iporãmbajepéva. Péva ou porãiterei oréve, ikatu hag̃uáicha roñemoarandu hekópe ha hendáicha. Oipytyvõta mbo'ehára ha temimbo'ekuérape rojapo porãve hag̃ua ore rembiapo mbo'ehao pegua. Aretéma rome'ẽ mbo'epy yvyravýpe, heta rohasa roky ha mbyry'ái. Ko'ág̃a katu orekatéma óga porãguýpe. Romomba'e karai tavarendota rembiapo municipalidad rérape, che irũnguéra rérape amog̃uahẽ che aguyje hypave'ỹva ko jopói kakuaaite ojapóva oréve. Ikatu hag̃uáicha roñemoarandu ára ha ára. Peteĩ jey, Tupã tohovasa ko akãrapu'ã ohupytýva ñanembo'ehaópe. Ha opavete ombokatu va'erã ko tembiapo. Ore aguyje umi omba'apo va'ekue ojapo hag̃ua ko mbo'ehao koty, omoĩ haguére kyre'ỹ hembiapópe, upéicha rupi pya'e omohu'ã tembiapo ha ore romboaje vy'apópe ko kotýpe. Heta ore irũ oúva ouva'ekue ogueru y, tembi'u, térã jopói mba'apoharakuérape aguyje chupekuéra avei. Aguyjevete maymávape g̃uarã. Che maitei rory sãmbyhyhára karai David Galeano, mbo'eharakuéra, che irũnguéra temimbo'ekuéra. Karai Delfín Pérez Martínez, sãmbyhyhára Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní, táva San Juan Bautista-gui. Kuñakarai Josefina Jara de Pérez, omotenondéva Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní táva San Juan Bautista. Mbo'eharakuéra, che irũnguéra, temimbo'e ha tapichakuéra, tuicha py'akyrỹime añembo'y ko tenondépe amog̃uahẽ hag̃ua peẽme temiandu añandúva temimbo'eháicha. Ko ára mba'eguasueterei opavave ñaimévape ko tendápe. Ogaygua ñañombyaty mbo'ehao korapýpe jaguerohory hag̃ua rohupytýva ko arýpe. Mba'ekuaahára Guarani ñe'ẽme mbo'esyry irundy ary rogueroguatáva ha péina romog̃uahẽ ára aréma roha'arõ. Che irũnguéra rérape amog̃uahẽ vy'apavẽ opavavépe heta ary jaipykúi Ateneo rape ha ko árape ñañemboja ja'e hag̃ua aguyje tuichavéva ñande Ateneo ha mbo'eharakuérape oñemoĩ haguére ñande ykére ñamohu'ã peve ñande kerayvoty. Ogayguakuéra peiméva ko'ápe aguyje ha añuã tuichavéva oremoirũ haguére pehecháma ha peñandúma orendive Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní rupi romotenondeve kuaapy añete mbo'eharaháicha Guarani ñe'ẽme ha anichéne romotĩ mamo romba'apohápe. Kuatia atã rohupyty ñemoirũ mbarete rupi, omog̃uahẽve oréve mbo'ekuaahára ha mbo'erekokuaahára omba'apóva. ikatu hag̃uáicha oñemoneĩ ha ojekuaa, ojehayhuve, ojepuru hekópe porã ha toñemotenondeve ñane retãme. Opavave ojepytasóva guarani ñe'ẽre amog̃uahẽ tembiechakuaa che korasõite guive. Peteĩ ára añemomarandu amog̃uahẽtaha peẽme ñe'ẽ aty che irũnguéra rérape. Péva chembovy'aiterei jopói neporãva ahupyty hendivekuéra rohechauka rupi katupyry opavave mbo'esyrýpe. Ko tepyme'ẽ chembovy'a ha ahecharamo péva ha'e tembipota yma guive aha'ãva ha péina ko'ág̃a aguerekóma ikatúma ha'e misión cumplida. Jopói iporãvéva ha'e kuatia'atã amomba'eguasueterei ha py'arory añandúva amboja'o angirũkuéra apytépe avei che rogagua ndive, ha'ekuéra ojerovia katupyry ahechaukávare, ome'ẽ mbarete ha ombohovái aikotevẽva. Mbo'ekuaahára háicha roguereko tembiaporã tuicha mba'éva romomba'apova'erã guarani ñe'ẽre. Guerotĩ'ỹme romosarambiva'erã tavapy ha tetã ambuére, ojekuaa mamógui ou, mba'ére imbarete ha mba'ére oĩ hese takate'ỹ. Amog̃uahẽ avei tembiechakuaa Ateneo-pe heta kuaapy rogueraha mbo'ehakotýgui tayhupápe romandu'a oremandu'áne hese mamo rohohápe. Aguyje jey opavavépe peiméva ko'ápe. Ha umi ndaikatúi va'ekue og̃uahẽ añuã ha pojopy mbarete chupekuéra g̃uarã. Aguyje.